12 Takarjala khopjak Ujan Guniamara VC Gamon Thakur kamini bwskangni bagwi program khlaijaknai aboni bagwi gora soba khlaikha. Panda manjaknai Jompui Sub Zonal Vice Chairman Roti Debbarma, Bokul Debbarma tei Joysing Debbarma. Lukurok boni koktwi khwnai manai naitongdi mangpili Bwkha TV News. Hingke Bishal no ang hamjagwi bo tamo? Ang bono joli bo khagwi ribo tamo hwno. Ei Bishal no tamo hwno bo ani liya. Bishal no hamjak kuno abo ani liya. Nirmohol no hamjak kuno mela gor ani liya. Mela gor bazar khorok bwswk Tiprasa baniya khai sala. Jirania hai jaga o khorok bwswk Tiprasa mani bhal sala. Ayo kok sakale Jirania biyang khibi nai, Bishal ko biyang khibi nai. Bishal ko nwng thangwi jaman? Mela ko nwng jaga mani bhal jaman? Bo tongwi bo tamo, kwrwi bo tamo. Boni bagwi nai, amchai kotor phano tang, chikon phano tang, Tiprasa thang tongnani bagwi. Greater Tipraland, hai ko Tipraland nangnai hai si. Paithago ang omono kok kwchar bisi kok saya. Bwskangni Lok Sabha no naisiginai kwbangma BJP rok, tamoni je government tongnai rok, kwbangma bongni policy tongo. Bongni kuno ekta prolobhon phunuknai. Nono rubber bagan rwnai, nono wak rwnai, nono logi logi nok sengchang khai rwnai, nono omuk rwnai hinwi, nono chakiri bwsang chakiri rwnai, o kok sai mano hai se. BJP no o kok no simi hai se. BJP ni neta rok khai o kok no simi hai se. Nwng ano je wak rwnai sao, nwng ano je kun rwnai sao, nwng je ano chakiri rwnai sao, abo bai Tiprasa tongma thangjakno ba? Abo bai ani poribar khai thang thang mano hai se. Ani chakiri rwkha hwnkhe ani poribar ang thang thang mano. Ani kwbangma poribar o, kwbangma Tiprasa rok je deprive tongmani, je Tiprasa no identity kwma nai tongmani, Tiprasa no je kanun kwmai thangmani, kokthai kwmai thangmani, nwng abo phirok rwdi mano. Nwng abono tongmani phirok rwdi mano hwnkhe ang BJP khainani hai se. Tiprasa ni hamkrai nai wngkha khe, Tiprasa ni hamkrai kaisa se, abono Greater Tipraland. Abono rajyo kwtal maya se Tiprasa tei hamkrai manya. Khajani tabuk tei bukhuk song, bongni kokno bihesta khaidi, National Party, abo thangini hati kaham, ang bo thanai 2008-9 rogo ang bo National Party khaikha, Congress khaikha, ha, National Party ni neta rok bai malai hwnkhe tamo wngna nang, bahai khe thana nang abo saimana nango. Tabuk je BJP government tongo, je BJP o chini Tiprasa rok thango, bongni khe mohai, bongni first o Shakti Kendra wngo, Shakti Kendra ni pore khe bongni mondol phaio, mondol ni pore khe district committee phaio, district ni se bongni central committee thango. Hwnkhe mondol jora to Tiprasa nang mano. District committee o khe tini Tiprasa khoroksa tongna ba. District committee president, secretary, general secretary, abo bebak kubun dophani borok rok hai se. Hwnkhe nwng buphuru neta montri rok kok saina ba? CPM party bo National Party no hai se. Radha Charan, mukhyamantri manjani se 2 ghonta nango, 2 ghonta ma hamya. Mela ma to tola ground floor aswk ma tongo. Nokhotro Jamatia abo CPM khai tongo. Ei Nokhotro Jamatia bo thangwi tongwi kha. ADC ni CM se, ADC ni montri se, nijini mukhyamantri bai manjani bagwi ne 2 ghonta nang appointment rijak hwnkhe chwng hai Tiprasa sadharon kami amchai tongnai rok bo tang khe mukhyamantri malai manai omo hai uansugwi joli wnwi bo CPM nokhorwi thango hai se. Thik temoni BJP bo haino. Kwrwi kho, aboni bagwi borokno leak khlai tongkha. Aboni bagwi no chwng tini o sai mankha, aphuru phano chini Tripura rajyo wngkha kaisa desh, chini Tripura ha, o Tripura ha o chini raja tongo, chwngno raja leak khlai tongo. Oboni bagwi chwng jephuru chwng yokjak, hani dopha, hani bwsa tongmani, chwng jephuru yokjak hani bwsarok, chwng Bharat bai merger wngmani pore kheno chini kwpalo belai kheno birman phai sok paikha, abo chwng jotono sai mano. Tini kwtal kok ya, prai 75 bosor wngkha hai se. O 75 bosoro chini swkang kwbangma leader rok o hano yakarwi thangkha, baksa mwtai chakha, tini chwng bumung belai mung gwnang. Bongni phola khakchangwi tongthwng, borok gwnang chini Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, kwbangma omo hai khe chini Rabindra Debbarma, omo hai khe chini Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa rokni mukto rwnani bagwi kwbangma swkangno chirikhogwi kok sai phaimani hai phano Tiprasa rok a jorao khunju kanliya. Hai wngwi tini tabuk sak jora chirikhogwi kok saima tongkha Tiprasano bahai khe phiyoknai hinwi. Belai kaham kok saka ani mama. 2009 first aphuru no ADC manmani sal palaijakna 23 August Agartala o. Ang thango adino o Rabindra, sorry, Buddha Mondir, Buddha Mondir ni je mukha lama o IPFT ni wngwi kwrwi rokno jaga ma rwnai hinwi nai bibhinno district abono jaga nuknai rok nukha chini waksa bo tongo abo. Bobo district bebak bibhinno district o o wanjwi rokno jaga ma rwnai hinwi nai borok dabi khlaio, demand khlaio. Borok a demand khaimani ani jora tei ang chajak ya tangwi ha kwrwi ha sano hai se chwng Tiprasa ha kwrwi ya sa ani proshno tabuk chwng obo ma wansuknai. Chwng Tiprasa le oro kuchung kuchung tongwi phainai rok se chwng tabuk alada raijo ma sano. Tangwi chwng bui bai thwngjaka, bui bai sokoma jaka, bui bai swkama jaka, thachimo saka. 2011 ni census o 29%, 29 jona chwng, 100 chwng 29 jona, tai 103 jona wngkha hwnkhe 103 da kwlai. 71 jona. Tai 71 jona hwnkhe hwnkhe wanjwi rok, buini jati rok. 171 jona bui, 129 jona Tiprasa. Tabuk 2021 je census abo to phaiya kho. A phaiphuru hwnkhe Tiprasa rok bwswk wngwi thang chwrai chwng age kwbangma majority tongmani tabuk chwng komiwi thangkha. O kokno bo masing chwngno kwbangma jora chwngno sai phaimani hai phano chwng buchilaiya. Kwbangma rajnitino chwng jora laikha. Tini o matro tinta bosor chiko ADC apango Tipra Mothani chini Bubagrani netrite Tipra Motha government phaimani. O jora se ano tok riya, ano pun riya, ano wak riya hai hinwi nai kubuni jaga thangnai hinkhe 25 ta bosor CPM no tani jora ma rwkha. Ani question hai se, 25 ta bosor CPM no jora rwi se nok khungsa phano maya, omo hai borok tabuk bo tongo hai se. A jora khe tangwi CPM no hamjaknai nai mai wngkha. O jorao Tipra Motha ADC government tinta bosoro tamo khlaiya tongkha sadi. Ang ma sanai tini o jagao norok khabo khna khna ang onek jaga ma sao. Hachuk khuri hai bisi ang hachuk khuri ba ang hachuk khuri ma sanai. Hachuk khuri bisingo chwng soita lama bo khai si. Tipra Motha ADC government phaimani poreo hachuk khuri o chwng soita lama bo khai chwng chwng khaikha. CPM ni amolo matro duita se khai, 25 khaimani hai si. Ang sao bono 25 ta bosor tongmano nwng aswkno jatino hamjago, Tiprasano hamjago wngkha khe Udan Goniamara koita lama tongna lekha di. Ekta bosoro ekta lama bo hwnkhe 25 ta lama wngkha o jaga hai si. Tangwi tabuk lama san. Obo chwng chini bwkha ma uansukna hai si. Rajniti bai chwng thwngjakma thwngjakma kwbangma jaga chwng khlai thangkha hai si. Wak masa bai, pun masa bai. O jaga kwbangma join rwnai tongo. Ang o tabuk 19 tarik Kokborok Day. Kokborok Day Shyamnagar je palaijakma belai kaham kok. Je Shyamnagar bo joining aphuru o tam kok sa, tam kok sawi tlang thangkha male. Tok borabor 10 ta bago, se tok 10 ta bagnai pore o rang 6000 account o dai rwnai. Bo babani rang aro, bo buphani rang aro danai, aro Birendra ni rang de danai. Tok ang Takarjala sub-zonal o tongphuru jingno ang tok bagwi phaio hai si. Kebo tok manai rang de mankha, kebo phano maya hai si. Chwng 10 ta ya, chwng 16 ta, 20 ta jora chwng tok bakha hai si. Kebo phano rang manya, tangwi rang manya, boni scheme kwrwi sudu tok simi se bo manai. Aro se tatal salnai tok, tok bo manai 10 ta, rang bo 6000 manai, oro soi phai di hinwi twlang thangjago. Omo se buka o jora song omo se buka tong hwnkhe, bo borok no tamo khe phwrwng sina abo chwng ma uansuknai. Aswk buka tang bai, tang bai si dang salang chwng khajak dak tei bo chwng. Chwng tabuk chwng aswk siya jaga tong tong bo hwnkhe, tei bo hachwk bo thangnai di hai si. Ang hachwk bo thang hwnkhe mokolni muktwi oro hai si. Tangwi chwng o area o tongo belai kaham o tong hai se. Chwng belai kaham jaga o tongo. Hachwk o thang hwnkhe nok bisingtwi siya lai thangmano, bibino lai thangmano, a jaga no borok tong tonglaijao. Tangwi borokno nugwi sabo khairoknai, borokni bagwi sabo kok sanai, abono chwng ma uansuknai. Tabuk thajing o jang kok samani chusu phai krinai. Tamo? Siba no age tam sa sai jema. Tiprasa rok thangwi nai de gore gore twi, gore gore nok. Omo hai khe sao. Tabuk bibinno jaga o sabono san, ano nok khumjak de Tipra Motha no sano. Ano twi kaisa kai de Tipra Motha no sao. Tipra Motha no kari khe jatini kok sanai BJP o tongla sa, tamoni sana jonojati de hin. O jonojati rok khe tangwi thangwi sai manliya. Thangwi saya karon kaisa no. Borok no sai bo, borok kok salai, bo khnaya chwngnai, bo sajaya chwngnai. Omo hai khe Tiprasa rok khlaijagwi tongo. Obono chwng ma uansuknai. Abo se chwng khe BJP khlai hwnkhe hwnkhe Tiprasa rok tai muk tongliya. Tamo sa, o swkango Tarko chwng khe Tarko chwng hwnwi hai se. Rajesh Debbarma. Se Rajesh tamo sa ang bono kaisa nukmani. Tamo sa bo? BJP aswk Tiprasa hamjakya hwnkha khe Kaman Chokmuni o tamni bagwi rajani mukti kaikha hinwi sao. Thik ase kaikha, ang abono gosiywi nao. Kintu rajani mukti kai phano je somoi abono udbodhon khaio, rajani nokni bono nwng tangwi invite khaiya, question hai se abono ang swngma buchinai. Ani babuno tei khoroksa phainai sorman nei tongphaikha. Ano se sayang kang khe ang bwsla bahai wngno. Obono chwng ma uansukma hai se, chini nwng khlai khe Kaman Chokmuni o rajani mukti kaikha. Kintu je somoi nwng chini Maharaja Pradyot no tangwi invite khailiya. Obono chwng ma buchinai, obono no rajniti hino. Obono chwng tongmani buchi ang kang khe, buini ukulok ukulok, buini kok sanai chwng yago khorokna omo hai chwng ma wngnai. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng ma buchinai hai se, rajniti no chwngno bahai khe tola khiklai thangkha, abono chwng kaham khe ma buchinai. Aboni bagwi no bubagra khana sasoni pore bo phai tongo. Kwbangma borokni khana chwng question khnao, bubagra ta biyang kwmai thangkha, bubagra kwmaiya hai se, bubagra kok salaino tongkha thajimo saka chini mama. Tin jona tabuk montri ni post tong tongo. O montri, na phaide, na phaide, na phaide hinwi bo mase chini ringmani Tipra Mothano thangya karon tamba. Thangya karon kaisano tamo demand tong, kuno demand kwrwi, demand kwrwini bagwi ang montri ni ani tamo lab wngnai. Oboni bagwi no Tipra Mothani leader rok, MLA rok, o sorkar o thangwi montri naya, obono chwng ma buchinai. Tei kaisa, Jitendra Chaudhary onek kwbangma jaga kok samani ang nukha. Tamo? Jitendra Chaudhary o thangnai test ST seat o se bo ma bachaliya tangwi general seat o tamo sanai, Sabrum, Sabrum ni hata kaisi 99 jona kok nangya o jaga, omo hai khe hi abo ya ko, omo hai le hwnjakya ko ang ma tongo tangwi. Bubagra jephuru aro omo hai wngkha, aboni pore kheno election ni declare wngwi thangmani pore kheno first je ayang chwng by-election khlaimani pore o second time, second time o hwnka hwnkhe no.